Санааҕыт сапаҕырбатын, туруккут чэгиэн буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сарданан уруйдуубут айхаллыбыт саха телевидениетыгар саҥа күн биэрэ эпииргэ бу үтүө сарда бары бииргэ буларбыта олуһун диэн дьоллонобут. Уонна күнү доҕоттор ахсынньы иккис күнэ, еле күнэ субуота, иннибитигэр өрөбүллэр, онуттан чугас дьоҥҥутун дьиэ кэргэҥҥитин кытта таараргытын биһиги сүбэлиибит. Бэҕэһээ харыйа уотун уматтыбыт биһиги кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн аан дойдуга биир бастакыннан харыйа уота Саха сиригэр сандааран Саҥа дьыл тыына бэлиэр биллэрдик кэллэ. Онон барыгытын түгэнэн туһанан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Тымныы оҕонньорго кырачаан көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ сурук суруйарга эрдэ былааннаан, тымныы оҕонньор оҕолоро бэлэхтиир бэлэх бэлэхтиир оҕолоро элбэх, онон почта дьиэтигэр эһиги тиийэҥҥит онно ол суруккутун угуоххутун сөп. Ахсынньы 31 күнүгэр диэри бу ахсынньыттан ол суруктары тутан хаҕалаатыллар. Онон аптаах-алыптаах үтүө саҥа дьыл чугаһаан иһэринэн өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа санаалар, ыраас санаалар бу ыйга баар буоллуннар уонна биллэн турар бүгүн биһиги олус элбэх тугу ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт, биһиги хабылык остуоруйатын кырачаан көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүт. Итиэннэ саҥа клибы көрдөрүөхпүт уонна уонна айар киэһэ буолаары турар. Ким айар киэһэтэй, ону эмиэ биир бастакытынан биһиги биэрэбитин көрдөххүтүнэ билиэххит. Билигин халлаан туругун сиһилии тускул анаарыытыттан билиэххэ уонна көрүөххэ. Үтүө ассырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Билгэһит Билгэ Хаан Айыы Ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Аны ахсынньы ыйбытыгар үктэннибит. Хайдах халлаан биһигини кэтэһэр эбитий? Ахсынньы ыйбытыгар маннык тымныылар кэлээри тураллар. Эрдэ эппитим курдук, сирбит сүнньэ хамсаан, тымныыбыт илин эҥэр улуустарга саҕарайан иһэр курдук. Ол иһин илин эҥэр улуустары киин улуустартан туһунан араарар буоллум. Маннык тымныылар кэлээри тураллар. Ордук илин эҥэр Чурапчы Ытык Күөлгэ саамай тымныы 5 градус бастакы декада буолуоҕа. Дьокуускайга, киин улуустарга 4,2 градус бастакы декада буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга 4,3 градус бастакы декада буолуоҕа. Онтон Верхоянскайга 4,6, Өймөкөөҥҥө 5,2 градус эмиэ бастакы декадаҕа буолуо. Бу түмүгүнэн көрдөххө, саамай тымныы Чурапчы уонна Ытык Күөл, онтон Өймөкөөн, ол кэннитэ Верхоянскай. Онон бу ахсынньыга тэҥнээн көрөн баран түмүктэ оҥорун. Ана ааспыт нэдиэлэҕэ аан дойду үрдүнэн саамай тымныы 4,6 градус Ытык Күөлгэ бэлиэтэммитэ. Саамай сылаас Судан Эль-Саки куоратыгар 4,3 градустаах куйаас бэлиэтэммитэ. Билигин ахсынньы ый күнүттэн сэттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга киин улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 36-38, күнүһүн 36-37 градус буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 5-1, 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Күнүһүн 4-6, 4-9 градус буолуо. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүнүн 34-35, күнүһүн 32-41 буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 41-44, күнүһүн 45-41 градус тымныы буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга соҕуруулар хаалустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 28-31, күнүһүн 27-34 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүнүн 43-41, күнүһүн 35 уонна 40 градус буолуо. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу суббота күн түүнүн 41 44, күнүһүн 35 45 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 49 45, күнүһүн 45 40 градус тымныы буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 43 40, күнүһүн 40 36 градус тымныы буолуо. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33 40, күнүһүн 31 40 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар Бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 30, 34, күнүһүн 29, 34 градус буол тымныы буолуоҕа уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 42, күнүһүн 34, 39 градус буолуоҕа. Дьэ уонна бу Оптуорунньук, сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ хаардыаҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуоталарга түүҥҥү өттүгэр 30-22, күнүһүн 24-23 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-23, күнүһүн 23-27 градус буолуоҕа. Уонна дьэ бу кэлэр оптуорунньукка сүрдээх күүстээх тыал буурҕа түһээри турар. Манна оптуорунньук күн 16 миэтэрэлээх, онтон сэрэдэ күн 23 миэтэрэлээх, Онтон чэппиэр күн 25 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Дьону күҥҥэ куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук холобура бу иккис чыһылатта сэттис чыһылаарды. Манна манна ордук куһаҕан күн бу субуота күн буолар. Манна 5, 4, 3 бааллаах улахан эстиилэр буолуохтара. Уонна бу оптуорунньук сэрэдэ күн маны 54 бааллаах улахан эстиилэр буолаллар. Онон дьэ бука диэн бу субуота уонна бу оптуорунньук уонна сэрэдэ күннэргэ сэрэнэн сылдьыт маннык бааллаах эстиилэргэ ордук киһи доруобуйатыгар охсор. Ону таһынан суоппар дьоннор эмиэ сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно Өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээн этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит Билгэ Хаан бэттэх көрөн мичик гын, туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун! Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дойду президенэ Владимир Путин урааҕынан улахан национальнай проектара Россия бары регионнарыгар олоххо киирэллэр. Ол курдук, доруобуйа харыстабыла уонна демография хайысханнан Саха Республикатыгар элбэх үлэ барда. 2022 сыл муус устар ыйыгар сүрэх тымыр киинэ киирбитэ үлэҕэ Сибииргэ уонна Уһук Илиҥҥэ биир бастыҥ буолар. Нэһилиэнньэҕэ өлүүнү аҕыйатыы аан дойду үгүс дойдуларыгар биир сүрүн хайысханан ааҕыллар. 2019 сылтан дойду үрдүнэн национальнай бырайыактары олоххо киллэрии саҕаламмыта. Доруобуйа харыстабылын биир сүрүн хайысхата сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуһуу буолар. Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин иһинэн сүрэҕи-тымыры көрөр эмтиир киин аныгы ирдэбиллэргэ эппиэттиир оборудованиелардаах, бары өттүнэн табыгастаах гына быһаарыллыбыт балыыһа буолар. Киин иһинэн сыллата үгүс киһи эмтэнэн, көрдөрүнэн ааһар. Өссө биһиги уратыбыт буолар бу аныгы телемедицинскэй уонна цифровой технологиялары туһанааһын биһиги центрбытыгар олус сайдан турар. Ол курдук дистанционнай консультативнай центр нөҥүө бу уон ый иһигэр үстэн тахха тыһыынча киһи телемедицинанан консультацияланна. Ол түмүгүнэн балтараа тыһыынча киһи биһиги центрбытыгар ыҥырык ылан экстреннэ уонна планово кэлэн эмтэнэн аастылар. Ол үлэбит түмүгүнэн биһиги быйыл көрөбүт былырыыҥҥы ситиһиибит уонча бырыһыан дьон өлөөһүнэ аччаабытын биһиги быйыл тутуһан бу тоҕус ый түмүгүнэн бу сүрэх ыарыытыттан дьон өлөөһүнэ аччыы турар. Онтон биһи олус үөрэбит. Кэнники кэмҥэ сүрэх ыарыытыгар аритмия, ол эбэтэр сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ нэһилиэнньэҕэ элбээбитин бэлиэтииллэр. Ол да иһин ааспыт сыл атырдьах ыйыттан сүрэх-тымыр киинин иһинэн өссө биир саҥа салаа арылынна. Отделение суһал итиэннэ былааннаах көмөнү оҥорор. Киһи олоҕор кутталлаах аритмияларга быйылгыттан маҥнайгы операциялар ситиһиилээхтик оҥоһуллубуттарын балыыһа бэлиэтээтэ. Бу отделение уопсайынан ыарыһахтара сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ буолар. Ол сүрэх тэбиллиитин кэһиллиитэ маннык терминынан эттэххэ аритмия. Бу аритмия буоллаҕына икки өрүттээх эмискэ түргэнник тэбэн приступ курдук киирэр тахикардия диэн уонна наһаа аһары бытааран тэбэр брадикардия диэн проблемаларга биһиги манна үлэлэһэбит. Киһи олоҕор кутталлаах аритмияларга, ити желудочковай аритмияларга, желудочковай экстрасистолия диэҥҥэ эмиэ бастакы операциялары быйыл ситиһиилээхтик оҥорбуппут. Уонна уопсайынан былырыын биһиги итинни итинник федеральный квотаннан биэһэн операцияны оҥорбуппут. Бу ыарыһахпыт Николай 38 састаах, тоҕус чыһылаттан буллаҕына бэйтин ити туруга мөлтөөн, одышкаланан 15 чыһылаҕа кини поликлиникаҕа тиийэн көрдөрүнэн 16 чыһылаҕа кардиограмма устубуттарыгар аан бастаан бу фибрилляция предсердия диэн. Ити сүрэх тэбиитин кэһиллиитин булбуттар. Онон булана кини суһал көмөннөн бу манна приемно-диагностическое отделение киирэн, биһэ отделениебытыгар манна киирэн бу туох аритмиятын суох оҥорорго плановай кардиоверсия диэн туохха бэлэмнэнэн бэҕэһээ ол туох эминэн сүрэҕин ритмин восстанови гыммыппыт. Анализ иин уонна арааза систиэмэйин тураран үчүгэй барытын аны түгэнник хайааннар бу бэҕэһээ эминэн үрэҕим тэбиитин үчүгэй көннөрдүлэр. Ол иһин бу үчүгэй бу балыһа хайдах үчүгэйдик түргэнник араас олох киһини хайыыллар эбит, эмтииллэр эбит. Онон бу быраастарга олох улахан махталбын тиэрдэбин. Сүрэх-тымыр киин арыллыаҕыттан республика демографическай балаһыанньатыгар уларыйыылар тахсыбыттара көстөр. Ол курдук 2021 сылы кытта тэҥнээтэххэ, ааспыт сылга нэһилиэнньэҕэ сүрэх-тымыр ыарыыларыттан өлүү көрдөрүүтэ 10% намтаабыт. Билиҥҥи кэмҥэ Саха сирин олохтоохторугар үрдүк технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥорууга сыһыаннаах саҥа уустук ньымалары баһылааһыҥҥа уонна туһаныыга араас өрүттээх үлэ-хамнас тиһигин быспакка ыытыллар. Дая Барашкова, Байдан Филиппов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кылгас угуйук күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар арахсымаҥ, бииргэ буолун, иннибитигэр өссө элбэх интэриэһинэй ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт, сиһилии кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолун. Күнү көрөөччүлэрбит бу түһэсэрдэ биһиги эһиэхэ хабылык остуоруйатын көрдөрүөхпүт. Оҕолоргутун күөх экран иннигэр аадьу түмүҥ, уонуттан телевизоргытын улаатыннарыҥ диэн эһиэхэ биһиги сүбэлиибит. Бу түһэсэрдэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Фаина Авдеева аатынан оҕо дыбарыһын уһуйааччыта, сахалыы остуол оонньууларын куруһуогун салайааччыта Анжела Андросова түһэсэрдинэн уонна анимация куруһуогун салайааччыта Екатерина Жиркова Итиэннэ Вилена Ермолаева сахалыы остуол оонньууларын куруһуогун иитиллээччитэ биһиэхэ бу түһэ сарда ыалдьыттыыр. Күндү ыалдьыттарбыт үтүө сардан. Дьэ, билигин биһиги оттон бу хабылык остуоруйатын көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүт. Маныаха дьэ бастаан бу хабылык остуоруйатын дьэ туох сыла хоруктаах дьэ оҥорон таһаардыгытый? Уонна ким тугай көҕүлээччинэн? Көҕүлээччинэн. Көҕүлээччинэн оттон мин бэйэм буолабын. Мин буллаҕына бу оҕо дыбарыһыгар сахалыы төрүт остуол оонньууларын куруһугун салайааччыта буолабын. Бу буллаҕына идея миэхэ үөрэх сылын дьылын саҕаланыытыгар киирбитэ уонна онтукайым оттон саҕаланна. Былааҥҥа киирбитинэн онно бу тоҕо маныллын диэтэххэ онтон сыалым-соругум диэн мин ордук наар начальный класс оскуолатын оҕолорун кытары үлэлиибин. Ол онно бу хата ханнык баар педагог да салайааччы иһин биир бу холобурун бэйэтин бу мин куруһуогум туох историялааҕый, хантан кэлбитий, бу төрүт оонньуулар хантан кимнээх биһиэхэ аҕалбыттарын диэн тиэрдэргэ арый уустуктардаах болор ону бile билиҥҥи оҕолорутун бэйэбит билэбитчи буккуллан хаалбыт соҕус оҕолор хороҕор хорохторбут нуччалар хорохторбут сахалар эрийдээх пайлар ону буллаана бу кинилэргэ саҥа холобура киирэһин була дьи бу мультик нөҥүө маны боруобалаан көрүөххэ наада эбит диэн онно туспа ньыма буллаҕа туспа ньыма вот онно ылынаммыт дьэ хата бу үчүгэй баайтык бу ньыма кэлэн бу саҕалаатыбыт Дьэ, үчүгэй биһи былаана олох отур кэминэн аҕыйах мүтэнэн түмүгү көрүөхпүт. Онтон бу манна дьэ сүҥкэн үлэ ыытыллыбыт диэн мин холбура көрбүтүм. Маныаха дьэ бу анимация кругуога эмиэ бу оҕо да барыһыгар баар дии. Маны дьэ ити оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут оҥоһуктарынан. Бэйэлэр оҥорбут оҥоһуктар. Аха, ити хайдах булар ити хас биирдии маннык күндэтин барытын маннык устан да Бу оҕолорбут бити бириэмэҕэ олох кыракый бириэмэ биэриллибитэ. И өллөн хааланнар эҥин үчүгдүк сиһилии оҥоһуллубатах буолан использовали анимацию, компьютерную анимацию. А так үрдээх интириэһинэй, бичиктээх процесс. Оҕолор наһаа интириэһиргииллэр. Бу мультфильммытын оҥоруохпут иннинэ бастаан бастатан туран историятын үөрэтэн көрбүппүт. Хантан хайдах хабылык оонньуута кэлбитин. Интириэһинэй баай эбит. И вот. Былааннанан Былааннанан баран, аха, благодаря Анжеле оҕолорбутугар мультикпыт табылынна быһылаах. Дьэ, онтон көрөөччүлэрбит сыаналыахтара биллэн турар дии. Аха, сөп. Онтон Вилена биһиэхэ манна ыалдьыттыыр. Вилена, эн бэйэн былаана бу куруһукка сылдьаҕын, онтон бу остуоруйаҕа эмиэ кэпсээччи буолаҕын дии бу хабылык туһунан. Уопсайынан хайдаҕый хабылык историятын биллиҥ? Аха. Кылгастык сэһэргэ уопсайынан хайдах остуоруйаны көрдөҕүн булуо дии, оннуттан үлэтэ хайдаҕый? Оттон биһиги хайа устууппут үчүгэй көрбүтүм. Уонна оттон хабылыктаабыппыт итиннэ хаста хайа попыткаламмыппыт. Уонна дубльдаабыппыт. Ээ, хастаан суппут Аха. Хас класска үөрэнэҕин билэн? Төрдүскэ. Төрдүс класска дии. Уонна хабылыга хатыгын бэйэҥ. Аха. Хас хас класстан хатыгыный? Иккис класспыттан. Иккис класстан. Онотон студияҕа олох хабылыккын илдьэ киирбиккин. Кыратык манна биһиэхэ көрдөрөҕүн. Көрөөччүлэрбитигэр мана оҕолор эйигин көрөн ымсыырыахтара дии. Онон төрөппүттэргэ эмиэ сүбэлиэтибит. Бу курдук маннык төрүт оонньуубутун бэйэҕит дьиэҕитигэр илдьэ сылдьыҥ уонна оҕолоргутун кытта эмиэ киэһэ ахсын бу иһэр өрөбүллэргэ үчүгэйдик оонньооҥ. Тыый. Ханнык хабылыга оонньуучаҕыный? Былыргылыы. Былыргылыы хабылык диэн. Дьэ бу историятыгар баар дьэ. Онно төһөнү баҕар хабабыт. Хайаан даҕаны биир диэн буолбатах диэн. Хайаан да биир диэн буолбатах диэн. Уонна тобоҕу барыһыгар уопсайынан мин бу бэлиэти көрбүтүм сөп уста диэн бараммын маннык өҥнөрү били хахалыы, нууччалыы итиэннэ омуктуу эмиэ холборо хуруйан бу оҕолорго били төрүт тылларын билэллэригэр күүскэ үлэлиир эбиккит Холобур, розовай диэн тэтэркэй диэн курдук Онуттан элбэх үлэ ыытыллар буллаҕа бу төрүт оонньуубутун эмиэ холобура оҕолорго билиһиннэрэн. Уопсайан төһө эҥэрэллэр оҕолор? Эҥэрэллэр, холобура мин бу бэйэм куруһуокпар 104 оҕо сылдьар. Бу эппитим курдук алын кылаас оҕолоро буллахтара дии. Ону буллаҕына бу төрөппүттэргэ маны улахан туох махтал биэриэххэ наада иһэр. Туох барыта иитии дьиэгэр буолар буллаа дии. Ол иһин төрөппүттэр аха төрөппүттэр ол иһин буллаҕына оҕолоро элбэхтик хамсанныннар диэн уже билигин өйдөөннөр оҕолорун куруһукка артынараллар. Ото бу биһи бу мультикка үлэлиибитэр, конечно, сылай команда үлэлэтэ булла дии. Оннуттан бу коллегабар эмиэ махтанабын, холобура, иккиэн да барыска бииргэ үлэлиибит. Ону маннык ити интегрированный курдук үлэлиир эмиэ үчүгэй интэриэһинэй баҕайыбыт. Холобура, мин оҕолорбун эмиэ идьэммити анимацияда хайдах курдук үлэлииллэрин да, бу кинилэр кэпсииллэрин бу оҕолор эмиэ хайдах ону оҥороллоро бата сыалай оҕолорго икки өттүттэн үлэ бөҕөтө барар буоллаҕа дии. Ону то команда диэн ол этибин эмиэ төрөппүттэрбитигэр махтал, өйдүүллэр биһигини Онно буллаҕына дыбарыаспытыгар, бэйэбит уйабытыгар дии, наһаа үчүгэй олоҥхо диэн заллаахпыт, ити олоҥхобут холоро билиҥҥи контент диэн буолла дии, көрдүрбүт да сибит ол олоҥхолуур залбытыгар кэлэммит уһулланна, уһуллахпыт дии. Ааспыкка эмиэ манна эти олоҥхону туруоран кэлбит кэлэн эмиэ манна уһуйааччылар, оҕолор чыбааты кэпсээбиттэрэ, олоҥхо күнүнэн сиэттэрэн. Онтон үлэ тэргэл күүскэ оргуйар, маныаха дьэ бу курдук кэнчээри чаппытын үтүөҕэ, кэрэҕэ сирдииргитигэр, үөрэтэргитигэр биллэн турар биһиги махтанабыт уонна үлэҕэ таһаарыылаах буолун. Вилена, маладьыс значит духатыра күндэ билигин эн кэпсээҥҥин истиэхпит. Күндү доҕоттор, болҕойуҥ хабылык остуоруйата Саха телевидениетыгар ыалдьыттарбар эһиэхэ махтанабын. Онтон билигин бары бииргэ остуоруйаны көрүөххэ. Чаҕыл, Сандаара, үтүө күнүнэн! Оҕолор, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Уай, бу туох диэн оонньуун оонньуубутуй? Биһигини эмиэ үөрэтэн эрэ! Биһиги эмиэ оонньуохпутун баҕарабыт. Доҕотторбутун үөрэтэр буоллахпыт дии. Бу оонньоото хабылык диэн хап диэн тылтан үөскээбит. Оҕолор, бастаан бу оонньууну кимнээх биһиэхэ бэлэхтээн хаалларбыттарын истиэххин эрэ. Былыр-былыр биһиги өбүгэлэрбит, ол аата эһээлэрбит, эбээлэрбит алаастарынан балаҕаннарга олорбуттар. Сүрүн дьарыктарынан сүөһү уонна сылгы иитиитэ буолар эбит. Кинилэр сарсыардаттан киэһэ хараҥарыар дылы үлэлээн тахсаллар. Онтон киэһэ балаҕаннарыгар аҕа баһылыктара көмүлүк оһоҕун иннигэр олорон эрэ оһоҕун отторугар чыыппаан мас бэлэмниирэ. Ол чыыппааннарын ылан дьиэлээхтээри ыарахан үлэ кэнниттэн сылайбыттарын аһардаары оонньуу оонньотор эбит. Чыыпаан мастары өрө быраҕан баран, төһө хаппытын иккилии ууран ынахтарын ааҕаллар. Өскөтүн биир ордуктаах хаалбыт буоллаҕына, бэйэтигэр баал ааҕынар эбит. Бу курдук оонньооннор сылайбыттарын умнан, санаалара өрө көтөҕүллэн уоскуйаллара, сынньаналлара эбитэ үһү. Онтон чыыпааннарын хап диэн тылтан хабылык диэн ааттаабыттар. Үчүгэйиин, наһаа үчүгэй оонньууну хаалларбыттар. Хайаан да үйэтитиэххэ наада дии. Оннук, хабылык оонньуубутунан киэн туттуохтаахпыт. Оннук! Чэйин эрэ, аны оонньуоххайын. Онон оҕолоор, бу төрүт оонньуулар биһиэхэ өбүгэлэрбиттэн бэлэх хаалбыт. Ол курдук бу оонньууларбыт билигин спорт көрүҥүнэн аныгылыы тэтимнээхтик оонньонор. Дьокуускай куорат киинигэр күндү доҕоттор, эр киһиэхэ уонна дьахтарга аналлаах сон быыстапката турда. Куркалар, онтон даҕаны атын кыһыҥҥы, кыһыҥҥы ичигэс буоллун диэн бу норвежскай быыстапка куркалары атыылыыр, онтон дьаарбаҥка биллэн турар удамыр сыана үрдүк хаачыстыбаны мэктиэлииллэр диэн суруйбуттар, онуттан Дая Барашкова тиийэн көрдөһүттэ. Дойдубут ырыынагыттан үгүс арҕаа дойду атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтотон Россия рыногыттан тахсыбыттара. Норвежскай тас таҥас маҕаһыынын ситимин бу кыһалҕа эмиэ таарыйда. Биллэн турар, компания Россияттан тахсара барыһа суох. Ол да иһин хаалбыт хаачыстыбалаах тас таҥастары дойду араас муннугар чэпчэтиллибит сыананан быыстапкаҕа таһаар. Уход западных компаний, закрытие границ, санкции и многое другое, много других негативных факторов повлияло на уход многих магазинов из России. Остаток товара, который остался в магазинах и бутиках, было принято решение распродать в формате норвежской выставки, где последние размеры будут представлены со скидкой до 70%. Это канадские, аляски и норвежские пуховики, которые будут представлены по ценам, которых больше не будет никогда. Последние недели перед Новым годом скидки будут до 70%. Количество товара ограничено, размерный ряд ограничены. Но, тем не менее, выбора более 100 видов импортных курток. На норвежской выставке можно купить фирменную Аляску по цене обычного пуховика. Скандинавскай ярмарка номнуо Дьокуускай куоракка Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр алтыс этээскэ арыллан үлэлии турар. Саха сирин тыйыс тымныы кыһыныгар кэтиллиэн сөптөөх норвежскай уонна финскэй пуховиктар, шведскэй паркалар уонна дубленкалар тирии кууркалара атыыга бааллар. Сорох кыһыҥҥы куурка моделлара сиигирбэт, уу-хаар хоппот анал материалтан тигиллибит уратылаахтар эбит. Бу ляскалар бары ууну барбат, ууну иҥэриммэт материаллаахтар. Эһиги иннигитигэр кыргыттарга аналлаах бөһөн кыраадыс тымныыны тулуйар чэпчэки яаһыннаах мембранная ляска. Кини яаһына 800 бөһөн грамм, иһигэр термостаттаах, ол аата бу курка иһигэр бэйэтэ туспа климаттаах буолар. Онтон бу эр дьоннорго аналлаах Аляска эмиэ бөһөн кыраадыс тымныыны тулуйар. Бу маны эмиэ химчисткаламмат стиральный машинкаҕа суйтараҕыт. Эмиэ яһаны чэпчэки, опушката барыта натуральный енот миэҕиттэн оҥоһуллар. Скандинавскай ярмарка Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр алтыс этээскэ ыҥырар. Кыһыҥҥы таҥас дьаарбаҥката бу ый бүтүөр диэри үлэлиэҕэ. Үрдүк категориялаах хирург быраас саха литературатын Россия таһымыгар таһаарбыт биир чаҕылхай прозаик, поэт, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Владимир Арсеньев аатынан бүтүн дойдутааҕы Уһук Илин литература бириэмийэтин лауреата Анатолий Слепцов 55 сыллаах үбүлүөйэ. Кинилиин Николай Федоров кэпсэттэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Анатолий Игнатьевич Слепцов өссө армияҕа сылдьан доруобуйа харыстабылын эйгэтин кытта олоҕун ситимнээбитэ. Бу сыллар устата Анатолий Игнатьевич төһө дьону эмтээбитэ, чөлүгэр түһэрбитэ буолуой? Ону таһынан үлэтиттэн иллэҥ кэмигэр ис туругун, дууһатын долгуйуутун айымньыларга кубулутара чахчы ураты көстүү. Хирург быраас саха литературатын дойду таһымыгар таһаарбыт суруйааччы буолара. Хирурдар бары даҕаны хоччоһудургута суох дьоннор мин билэрбинэн тон туох үгүс киһи уоппускатын кэмигэр тайҕа баран хаалар, хайаларга ыттар, хайыыр тыын таһаара диэби курдук оннук араас ньыманан бэйэлэрин ыраастанар курдук буолар буллаа дии. Онон миэхэ булан ол ырааска тоһуруйунан киирбит быһалаах, таба көрөннөр ол суруйар эбиккин диэннэр устунан хуруйааччы хоһуйустара киирэн хааллаам дии. Анатолий Игнатьевич 2015 сыллаахтан дойду суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. 2016 сыллаахха Москубаҕа литература институтугар киирэр уонна икки сыл устата нууччалыы суруйар. 2017 сыллаахха «Честные люди» диэн кэпсээнэ Максимилиан Волошин аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэригэр киирбитэ. Оттон нөҥүө сылыгар Быков мыс диэн кэпсээнэ Москва диэн сурунаал 60 сылыгар анаммыт күрэххэ кыайыыны ситиспитэ уонна Владимир Арсеньев аатынан бириэмийэҕэ тиксибитэ. Быков мыс диэн ол литературнай институкка үөрэнэ сылдьан суруйбут кэпсээним. Онтукам ити Дальний Восток Арсеньев аатынан премиятын кыайбыта. Ону бэйэм кэнники даҕаны бу дьиксинэбин оннук таһымнаах айымньыны кыайан өссө халгыы суруйуом дуо диэн онтон үлэлэһэр булахпыт. Наградить почетной грамотой Постоянного комитета Госсобрания Ил-Тумен Республики Саха-Якутия по охране здоровья за вклад в формирование и реализацию социально-экономической политики Республики Саха-Якутия в области здравоохранения Анатолия Игнатьевича Слепцова. Бу күн Анатолий Игнатьевичы кытта үөрүүлээх түгэни үллэстэ биир идэлээхтэрэ, чугас дьоно доҕотторо муһуннулар. Ону таһынан литератураҕа сыстыгас үөрэх кыһаларын үөрэнээччилэрэ кэллилэр. Анатолий Игнатьевич Слепцов чахчы үүнэн иһэр көлүөнэҕэ илэ бэйэтинэн үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө астарынан буолуохтун. Куйаар уола кэрэни кытта сэргэстэһэн спектакль тула бу үтүө астарда биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Афанасий Афанасьев ыалдьыттыыр уонна Үҥкүү театрын директора, Россия Федерациятын уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Александр Алексеевич үтүө астарынан. Үтүө астарынан. Афанасий, бу эн айар киэһэн ахсынньы төрдүс күнүгэр Сэргэлээх утары култуура киинигэр дьэ аны икки күнэн буолаары турар. Ди, онуттан күүстээх бэлэмнэнии буолуохтаах. Онно дьэ бу спектакльгэ көрөөччү тугу күүтэрий көрөрүй? Аха, мин була холура бу артыыс буоларбынан бу спектакли бэлэмнээбитим өр буолла. Бастакынан була мин мин режиссер режиссер турар бу спектакли барта профессионал хореограф туруорар, художник туруорар, истэнэр сыах, үҥкүү кыыл үҥкүү театрын туох бар салааччыта барта кыттар. Рекламаҕа бу үҥкүү театрын төрт донаттыга барта таххан үҥкүтөр. Бу буоллаҕына сценарий суруллубута ыраатта Ангела Попова диэн сценарист суруйбута. Кини буолла сыл аннараа түөр курдук суруйбута. Кини миин кытта хаста да көссүбүтэ, көссөн мин олоҕум туһунан ыйыппыта. Хаһыаттартан элбэх библиотека киирэн хасыспыта, хаспыта. Опсанан артыыс олоҕо кыра оҕо кыра оҕо бу дэриэбинэҕэ олорон эрэ хайдах улахан театрга улахан артыыс буолан таххын сөбүй диэн холобура өйдөбүлүгүн суох буолааччы. Ол туһуттан ол туһунан холобура бу спектакль артыыс сыана кэннинээҕи олоҕун көрдөрөр. Хайдах маннык дьулуһан бу этинэн-хаанынан бу тиритэн-хорутан үҥкүүгэ конкурска киирэн соҕуруу үөрэнэ барарын, кини үөрэрин, бу үҥкүүттэн кини дьоллонорун, ийэтэ киниэхэ көмөлөһөрүн. Манна элбэх оруоллар бөҕөтүн күлүүлэр үҥкүү театрын артыыстары элбэх оруолу арыйаллар. Ийэм туһунан оруол арыйаллар. Холобура, мин туспунан бу норуот иин билэ сатыыр артыыс олоҕун туһунан билэ сатыыллар. Ону мин кэннибэр була сылдьар киһи ону анньан маннык иннигэр инники оҕону бу кыра оҕо толкуйун үҥкүүгэ ылалларын, хайырын кини үөрүүтүн туһунан иһин кэпсэнэр. Олус интириэнэр. Вообще эдэр режиссердар олох аныгы ыччаттар буоланнар. олох атын харахтарынан көрөллөр. Атын өйдөрүнэн ыллар да бу үҥкүүлээн, бу дьиэриҥкэйдээн иҥин курдук буолбакка. Мин кыра сылдьан холобура баҕа санаабын бу деми классиканан, классика үҥкүүтүнэн да, современный модерн үҥкүүнэн бу Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Мария Сайдыкулова балетмейстер көрдөрөр. Кини бэйэтэ балетнай үөрэхтээх. Бу художник ону көрөр. Художник көрөн бу хайдах бу таҥаһы уларытыыга, киириигэ, таккыыга барытыгар ону наһаа элбэх театр барыта үлэлиир. Аха, ол ата эн олохун бу манна айар киһэҕэр көстөр. Бу Саха сиригэр оҕор даҕынааҕы спектакль оҕо уусарын салааччы метер артыыс туһунан драматическай спектакльлэр буолаллар. Бу оттон үҥкүүһүт киһи туһунан кыра оҕо эрдэттэн сайдан үҥкүүһүт буолан таххан туһунан спектакль өссө оҥоһулла илик диэбиттэрин. Дьэ, Александр Иванович, бу Сергей Зверев кыыл улаатынан үҥкүү театра үлэтин хамнаһын биһиэтэ мэлдьи көрөбүт, истэбит, олус элбэх үлэ ыытыллар. Төһө коллективкыт төһө элбэх киһи баарый, хас үҥкүүһүт уонна бу халайар администрация? Бу Саха национальнай үҥкүүтүн театра Улуу Хибиэрбаатын үһүгэр кылуола. Быйыл онтон биһиги театр быһыытынан тэриллибиппит 31 сыла. Онтон Саха государственный үҥкүүтүн ансамблтылар буоллахха төрдүөн түөрт сыла. Төрдүөн түөрт, төрдүөн үс сыла буолар. Эһил төрдүөн төрт сылын туолуоҕа. Онон бу профессиональный сыана таххан үҥкүүлээһин уонна саха норуотун үҥкүүтүн төрүт өбүгэлэртэн кэлбит төрүт үҥкүүлэрбитин үөрэтэн, көрдөрөн, уонна бу спектакльларынан уонна союз композитор үлэлэһэн туох да төрдөнтөн тахса спектакль таҕыста бу театр буолбуппут кэннэ уонна үс түөрт концертный программалаахпыт аан дойду норуоттарын үҥкүүлэрэ хотугу норуоттарын үҥкүүлэрэ уонна саха норуотун бэйэтин дьиҥнээх бэйэтин оһуоруттан аҕаланан Сергей Зверев туруорбут үҥкүүлэрин барыта бу репертуарга бааллар Маны таһынан биһи онтон спектакльлары эмиэ туруорабыт улахан иккили акталаах диэн балет спектакльлар, ол курдук сахалыы тыыннаах спектакльлар. Бэйэбит норуоппут үйэлэргэ илдьэ кэлбит оһуокайбытын илдьэ сылдьабыт. Оһуокайтан былырыын сүүс бастыҥ культура тугунан биллэриллибитэ дьон норуоттарын бар суох шедеврынан диэн. Онон буолла билигин үлэбит өссө күүскэ баран иһэр. Сахалыы тыыннаах үҥкүүлэри элбэхтик оҥорон таһаарарга диэн сыаллан үлэлиибит, үйэтитиигэ диэн. Урукку сылларга онтулар буоллахха, Советскай Союз саҕана союзнай республикалар үҥкүүлэрин барытын толорор үҥкүүлүүр буолар буоллахпытына, билигин дьэ бу перестройка диэххэ 1992 сылтан театр буолаат, бэйэбит норуоппут дьиҥнээх бэйэтин дьэ сиксийэн көрөн ол үҥкүүлэрбитин толоробут. Бэйэбит театрбыт онтон 98 үлэһиттээхпит. Үҥкүүһүттэрбит 34, ырыаһыттар, вокалистар уонна сыалай онтон бирдьистэхтээх мастерскай инструменнар уонна сыалай оркестр. Бу Афанасий Дмитриевич онтон биһиги саха норуотугар биллэр чаҕылхай үҥкүүһүппүт буолар. Кини онтон бу эппиккэ дылы оҕо эрдэҕиттэн талан ылбыт уустук искусство, үҥкүү уустук искусствотын талан ылан үөрэнэн, профессиональнай сыана тахсыбыт саамай чаҕылхай үҥкүүһүппүт кини буолар, профессиональнай үҥкүүһүт. Саха норуотун үҥкүүтүн аар-саарга таһааран үҥкүүлээн көрдөрдө, туох да кинини дьон-сэргэ барыта сөбүлээн көрөр, уһулуччу кини талаана бу сыанаҕа көстөр, профессиональнай үҥкүүһүт быһыытынан. Онон дьэ бу Афанасий Дмитриевич 60 сылын туолан бу бэйэтин сыанаҕа көрдөрүөн кини бу ахсынньы түөрт күнүгэр бука бары көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт, кэлэн көрөргүтүгэр. Олус үчүгэй. Хайаан даҕаны тиийиҥ, күндү көрөөччүлэрбит көрүҥ уонна уопсайынан элбэх да киһи манна дьиэттэн аралдьыйа, күннээҕи олохтон аралдьыйа тэрээһиннэргэ сылдьан, театрдарга сылдьан, санааны сааһылаан этэргэ ылы элбэҕи, үтүөнү көрүөххүтүн сөп. Ситиһини баҕарабыт айар киэһэтигэр испиктээкилгэ буолаары турар ахсынньы төрдүс күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр эһиги тиийэн көрүҥ. Кылгас угуйук саха телевизорыгар ол кэнниттэн эпииргэ төннүөхпүт ыраатымаҥ бииргэ буолун. Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ сыл саамай биир улахан кэтэһэр күндү доҕоттор талыы талба талааннаах кэрэ мааны кыыһын быһаарар Мисс Горный 2023 күрэх ыытыллынна. Бастыҥтан бастыҥ ааттарын ааттыыр үтүө тэрээһиҥҥэ биһиги биир бастакытынан тиийэ сырыттыбыт. Быйылгы күрэскэ Горнай улууһун түөрт саамай бастыҥ, талба талыы талааннаах кэрэ кыргыттара кытыннылар. Өр кэмҥэ бэлэмнэнэн, долгутуулаах күн кустук курдук куоһанан Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинин үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Саала иһигэр лыык курдук көрөөччүлэр түмүстүлэр. Кыргыттарга ыалдьан, ыһыытаан-хаһыытаан, өйөбүл тыллардаах плакаттары тэлимнэтэн, санааларын бөҕөргөтөн, күүс-көмө буоллулар. Мин санаабар үчүгэй такаста күрэхтэһиим, бэйэм просто көрө кэлбитим, а так Левина Нарияҕа куоластаабытым. Мин эмиэ Левина Нарияны киниэхэ куоластаабытым, уонна киниэхэ кэлбитим, көрө. Барыта үчүгэйдик ааста. Бу күрэх үчүгэй баайдык ааста. Көрөммүн дуоһуйа сынньанным. Горнай улууска маннык күрэх ыытыллара олуһун да үчүгэй. Мин бэйэм оскуолам кыыһыгар Алексеева Полинаҕа ыалдьыбытым. Онно ситиилээхтик кытынна. Бастатан туран, саха сиэринэн бэйэлэрин билиһиннэрдилэр. Буоларын курдук талба талааннарын киэһэҥҥи былааччыйаларынан тахсан бар дьон дьүүлүгэр көрдөрдүлэр. Оттон быйылгы күрэс сүрүн уратытынан кыргыттар планета систиэмэтин күннэрэ диэн түһүмэххэ авангард көстүүмнэринэн таҕыстылар. Чахчы да бииртэн биир чаҕылхай, сиэдэрэй оҥоһуулаах көстүүмнэр көрөөччүлэр сөҕүүлэрин-махтайыыларын ыллылар. Түөрт түһүмэх түмүгүнэн быйылгы сыл саамай кэрэ куотунан Атамай нэһилиэгиттэн Надежда Иванова ааттанан Мисс Горнай 2023 хоруонатын кэттэ. Итиэннэ куйаар ситимин нөҥүө куоластааһыныгар эмиэ кыайыылаах таҕыста. Бастаан отказтыы сылдьыбытым, потом эмискэччи баҕарбытым, кыттыахпын наада эбит, кыайыахпын наада эбит дии санаммытым. Бачча талааннаах буолан бараммын, уонна аҕыйах хонук иһинэн барытын успейдаабытым, онно бу кыайан турабын уже. Түһүмэх аайы үс сүрүн критерийинэн без пятибалльнай системанан оценка турордубут. Дьүүллүүр сүбэ биэспит. Туох да мөккүөрэ суох бүгүҥҥү кыайыылааҕыттан суоттаан быһаардыбыт диэн этиэхэ наада. Оттон мин бэйэм өттүбүттэн сүрүннээн бу кыргыттар сыанаҕа тас көстүүлэрэ, таҥастара-хаптара, тутталлара-хапталлара эрэ буолбакка, кинилэр кэннилэригэр баар хамаанда үлэтин уонна оттон бу манна бу конкурска мин саныахпар бу бастакы уочарат ийэ уонна кыыс сыһыана күскэ тупсар диэн этиэхпин баҕарабын. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биригэ саҥа клибы болҕойуҥ, Ньырбакаан ыччата клибы бу түһэсэрдэһи дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Биһиэхэ кэпсии-ипсии ыалдьыттыы кэллилэр бу түһэсэрдэ Ньурба улууһун ыччат дьыалатыгар уонна имидж бэлиитикэтигэр управлениетын салайааччыта Валерия Владимирова уонна ырыаһыт Субудай Айыы Арчылаан Дьулустаан уола Киджа. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ, Ньырбакаан ыччата клип туһунан бу билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүт. Этэргылы биир бастакыннан киэҥ дьүүлгэ тахсар буллаҕа дии. Кэпсээн бу сайын бэстибэл чэрчитинэн дьэ бу клип уонна ырыа суруллан Саҕаламмыта. Саҕаламмыта. Үтүө сэрдэнэн өстөгүл. Атын бу уопсайынан сиһилии кэпсээтэ хаманнык. Диэххэ биһиги бу сыл саҕаланыыт бу сыл саҕаланыыта буоллаҕа дии. Ил Дархан граныгар кыттаммыт Ньурба района грант кыайбыппыт. Грант кыайаммыт. Ол граммытыгар буолаана бу эдэр ыччакка бэстибээл ыытар диэн былааҥҥа баар этэ сөп. Бу сайын буола сүрдээх улаханнык бүтүн республикаҕа тыастаахтык диэххэ да сөп. Эдэр ыччат фестивалын ыыппыппыт. Түмэр түгэн диэн истибиккит буола диэххэ. Көрбүппүт, истибиппит, аха. Хэп, аха, онно оннук бу олорор бэйэбит толкуйдаабыппыт диэххэ сөп. Хайда эрэ эдэр ыччаттар биһиэхэ ырыабыт суох курдук этэ. Онон буоллаана волонтердарбытын, специалистарбытын, кэллиэгэлэрбин кытары олоророн толкуйдаан бараммыт бу ыччаттарга аналлаах ырыа баар буолуохтаах биһиэхэ диэммит баҕа санаалаах этибит. Онтукайбытын оруобуна бу фестиваль кэмигэр олоххо киллэрэргэ түгэн буолбута диэххэ. Ол онон тибээстээммит биһиги бу киджааҕа тахсыбыппыт тутатына кини эдэр ыччаттар оттон кини тугун творчествотын сүрдээҕин диэн сэргииллэр, киниэхэ сүгүрүйэллэр диэ ол иһин буоллаана тутатына. Ата кинини чугастык ылыналлар, ону түргэнник өйдүүллэр даҕаны диэххэ. Кини ырыаларын, кини айар кини айар творчествотын, тылын-өһүн. Онон онтон оннук же тахсыбыппыт киджааҕа сразу тутатына. Ону киһибит оттон чабатык сөбүлэстэ. Олох үөрүүнү кытары хуруйабын диэтэ. Оннук курдук ото бу ырыабыт баар буолла. Хэп сүрдээх үчүгэй Ньырбакаан ыччата диэн. Аха тоҕото Ньырбакаан ыччата диэн элбэх баай киһи ыйыппыта. Аха Ньырбакаан диэн биһиги бу ньурбалар ньурбалары ньурбалар биһиги киниттэн саҕаланнахпыт дьыбыт Ньырбакаан диэн дьахтар бииһин ууһуттан. Ол иһин буолаана все-таки биһиги кини кини ыччаттара буоллахпыт. Ол иһин буолаан ырыабытын инниктен ааттырга сүбэлэспиппит бу кирдьаа биһикке так буолааны бу ырыа олоххо киирэр бэйэтэ туспа улахан ба историялаах элбэх баайы отон хин да буоччу өр суруллубута сеп онно буолаха сыр даайы үчүө баайтык киджа хайыр ото ырыа хуруйар киһи бэйэтэ эмиэ туохтаахчыбыт да хайдар маны кэмнээх кэрдиистээх ону киниэхэ хасыар да киирэр быһылаах этэ иэйиитэ дьахха хасыар да биэстэн алтаттан аха биэстэн алтаттан олох Лера диди ватсаптыыр сеп бу маннык суруйдум маннык тыллаах өстөөх буолла үчүгүйдүк аахара көрөрө диди аудиозапистаабы турукпа хоруйбут буолар хасыар да биэстэн алтаттан сеп аны сразу тутарна өйдөөтүм мин бу ырыаһыт киһиэхэ суруйар киһиэхэ арааһа иэйиитэ хасыарда киирэр быһылаах диэммин сеп аны үчүгэй баайтык хоруйбут буолар маны ынырык уһуннук сеп аны ааҕа ааҕабын оттон хайыыбын тут ото бэйэм эрэ аны быһаарбат буолааны дьэ хин бир тыл өс диэн бу хин бир история хаалар ырыа буолла дьэ ол иһин буолаана ону көрбүтүнэн тутатына сүбэлэһэ сүүрэбин мин бу музей үлэһитигэр тутатына сүбэлэһэ сүүрэбин культурабыт департаменын салайааччытыгар сүүрэбин сеп оны тиэмин көдөрөбүн иһитиннэрэбин хайаан даҕаны Ато ааспыкка сулустун көрсүһүү диэн биэрилээхпит тэтим сахараажытыгар ол онно күннэ кэлэ сылдьыбыта ханнык ырыа истэҕин диэппэр Киджаны олус хайҕаан истибитэ били маннык хас биирдии ырыаларын өйдөөн истэрин эрэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ этэбит били олох астыктык куруллубут били холобура күннээҕи туттубат да тылбытын эн өйтөн таһааран урукку эргэрбит тыллары эмиэ туттаҕын дии уонна хайдара барыта урбут туппут курдук орон оннугар иһиллэр ылланар Уопсайынан ырыа суруйар хайдаҕый маннык айар тутар киһиэхэ тута эттилэр суруйаҕын дуо эбэтэр эппиттэрин курдук иэйии киирэн сарсарда биэс чааска туртуруйаҕын Этан ырыа хуруллара буоллана ол мин санаабар улахан мигиттен тутулуга да киирдээнэ киирэр. Дьиктибай. Киирдээнэ киирэр. Он туох бу холобура нербакан ыччатын хайырбар бу лерме харыйа жута. Султан булланы бастан тугу хурербин билбет этим. Тан это биле нерба концерт үгүнere бу бара. Атаман нерба бәт хеджеликпин деп улаханды киһиге. Айылгатын диэн тэбин көрбөтөх боллаам ди. Онтон боллаана олорор мин дьэн нюрбаны хастым. Уонна булан оҕо историятыгар түбэспитим. Үчүгэй ба история бар. каналга ди? Аха. Нюрбакан, а то Нюрбакан туһунан история бар. Оны үчүгэй баты миннес баты оҕо кэпсиир. Нюрбакан хайда буолбутун. Оны көрө хатарыммын хайдара онтон иэйэлэммитим. Ким Нюрбакан диэн теди ол. Нюрбакан диэн. Ютубка бар көрөрүм үчүгэй баты кэпсиир оҕо. Эдэр онно кэлбиттэр билин эдэр балы чева балаксана чева таһаңар эдэр оны кырбан каспиттер диэдэ аны көрөппүтүм оны көрөтарыммын эдэр онтон ииленен бараммынтын хуриан хагалаабытым Ырыа булан таҕыста, бэстибээлгэ бары иһиттилэр, бары үөрдүлэр, көттүлэр. Онтон аны клип тахсар. Билигин ото били аллах аҕыйах мүтүнэн биһиги көрүөхпүт, көрөөччүлэр көрдүөхпүт. Уна ыйтыахпын баҕарабын. Ити бэстибээл сылын ахсын ыытылар болар дуо, эбэтэр итинэн бүтэр дуо? Ото былааҥҥа, конечно, бар. Хэп сыл ахсын ыытыахпытын баҕарабыт. Эдэр ыччат бэстибээлэ. Эдэр ыччат фестиваля. Бүтүн республикатааҕы бэстибээл диэн буолбута хэп. Ил Дархаммыт бэйэтэ кэлэн арыйбыта, Айсен Сергеевич. Онон биһиэхэ олох бүтүн 15 улуустан кэлэн кыттын ылбыттара. Туох сылла сортаах ыытыллыбытай? Оттон бу главный хылбытыр путета ыччаты түмэр фестиваль буолла. Диэн олороруммут ити аатын толкуйдурбутугар волонтердарбыт, специалистарбыт фонд олороммут сүбэлэһэрбитигэр ааппытыгар даана табатайымыппыт диэхпитин баарабыт түмэр түгэн диэн. Именно бу ыччаты түмэр түгэн буолаачыбыт да. Үгэс курдук ыытын мэлдьи, онно били улустарын иин кэриһэрдэн ытахна мен хабараатаах. Бу били эдэр ыччат ыһыаҕын инде хоох кымыттарабыт. Йо олиһин холора инникиин били фестиваль тахтан Мehen абар үчүй, демографияға даҕаны биле хайдара хайыр булла үтүөр үтэ элбэх болар. Клибус тутуунан кылгастык кэпсир буолаха киджа Клиби буоллаҕына эмискэ ступпут Эмискэ Мен буоллаҕына ол туох кэнниттэн фестивальга хаалбытым. Хаалан бараммын дьэ клип устуохха диэн буолбут. Онно кимнээх бааллар этэ? Айар куттар диэн. Егор Егор Иванов диэн ровно Нюрбака кэлэ кэмэтэ. Айар кут салайааччыта ди. Онно ровно киджа. Бар кэмигэр көрсөннөр клип устуохайын дем болла. Клип устуохха дем болбута, онно дьэ бараммыт кимнер улуулар. Улуу бренд аха таҥас бербиттэрэ. Үчүгэй баатык тигэн аҕалбыттара. Улуу бренд салайааччыта Марина Андреева же. Таҥас тигэн бербит. Таҥас тигэн бербит. Кирдьэ отон эйигин элбэх ыччат истэр, оннуттан саҥарыыны күтэр буолуохтаах. Кыпылгастык саҥарыыны хаһан күтэбитий? Саҥарыы буоллаҕынаттан билигин мин атын туохха сылдьабын, хэп? Проект. Билигин буоллана мин бэйэм баҕарарым бу хахалыы тестэрин этнорук да баҕарабын баттах күнүн эрэ дьиэтим да кыртар будумча хатын ахтаныаҕа уонуттан туох кэлэринэн кэлиэҕэ. Ата түгэнэн туһанаммын мин махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Биһи улууспут аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка куруутун ото биһи бу ыччаттар любой хагалааһыммытын барытын өйүүрүгэр, өйдүүрүгэр. Оннуттан культура департаменын халайааччытыгар Роза Михайловна Тихонова кини эмиэ бу клиппыт таххарыгар, ырыа оһорларыгар күүс-көмө буолбута сүрдээх улахан. Оннуттан бу Киджа биһиэхэ кэлэн ырыатын презентациялыырыгар бу улуу бренд Марина Андреева эмиэ чөбө таҥас тигэн биэрбитэ киниэхэ эмиэ махталбытын биллэрэбит. Ону таһан онтон уоннаттан бэйэм үлэһиттэрбэр, хамаандабар, да, уонна бу волонтердарбар, специалистарбар сүрдээх улахан махталбын тилэлэриминтэ уонна оттон, конечно, Киджаҕа бэйэтигэр маннык улахан, маннык үчүгэй суолталаах киэҥ ырыаны Махтал ньурбаларга. Махтал күндү ыалдьыттарым. Уонна билигин быһа гыммакка тута клибы биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Манан эпиирбин түмүктүүбүн. Өрөбүллэргит ситиһиилээх буолунар, дьиэ кэргэҥҥитин чугас дьоҥҥутун кытта атаарыҥ. Аныгыс эпиир көрсүөххэ диэри.